أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم Gambiyankoolu. السلام عليكم Lansonkoŋ Forum number 1, number 2. M be ali tiiɲaŋ na, m bota salifanaa to, talaŋ 2 tambita miniti 17. Bari ŋa kuma lamoyi Gambiya, m maŋ a miira tooɲaa, wo be ke la tooɲaa ti. Gambiya, n ka kuma lamoyi jee ko, bii le mu 22nd July ti, APRC-nkoolu ka naa wo le celebrate, Adama Barrow. Tooɲaa tooɲaa, Adama Barrow, niŋ mantaa be moo meŋ ye, mantaa be nte Gambiya wo ne. Bari Adama Barrow, nte Lansonkoŋ ko mantaa maŋ be moo meŋ ye koo te. Mansa kewo meŋ be siiriŋ bankoo kaŋ, moolu be niidiyaa kuwo ke la a la. Bankoo meŋ ye ite tomboŋ, i ye i ke ɲaatonkoo ti, i maŋ makatoo bayi noo faŋo ye, i maŋ makatoo bayi noo wolu ye. I ko Adama Barrow, i ka July 22nd, i ka i bula i ka naa wo le announce Gambia, m maŋ ɲiŋ loŋ, i ka naa wo le celebration la Gambia. Tooɲaa tooɲaa, Adama, Gambiyankoolu ye i feel le. Ite ɲanta loo la meŋ daa to, ɲanta kuma doo le fo la, meŋ ti July 22nd. Bari meŋ di kayiŋ July 20, ite Adama le be fitina bondoo la Gambia. Bari i kuŋo kaŋ, wallahi, billahi, tallahi, nte Lansonkoŋ le ka diyaamu. M be a fo la ali ye, moo moo ye ɲiŋ message-o moyi. A janjandi duniyaa kono ko Adama be fitina bondoo la, ate le mu fitinoo bula July 22nd, i ye naa wo announce Gambia, fo ko ka wo le celebration. Fo Gambiyankoolu, ali si soŋ wo la? Gambiyankoolu, ali si soŋ ko Adama Barrow ye APRC bula, i ye i fansuŋ July celebration-o ke jaŋ? Wo nte Gambia la kayira ti, wo nte Gambia diŋolu la kayira ti. Adama be ali bula la problème kono, nte le mu Lansonkoŋ, n fele Brikama Dasira. Bari Adama ye Gambiyankoolu feeli, Adama ye ɲanta meŋ ke la luwaa daa to. Gambia ye koleyaa le maakoyiroo need. Gambia ye lopitaanoo le maakoyiroo need. Gambia ye kuraŋo le maakoyiroo need. Gambia ye jiyo le maakoyiroo need. Gambia ye Gambia diŋolu la organise le miira. Bari ka fitinoo bondi bankoo kaŋ, ite Adama le be a duŋ na, Lansonkoŋ le ka a fo. I ko i ye July 22nd, i ye APRC-nkoolu le bula ko ka wo le celebration bii. Bari m maŋ a miira wo be ke la Gambia. M maŋ a loŋ a be ke la saatee meŋ kono. Bari ite Adama ko, ali ɲiŋ samba, ali ye a futandi, moo moo niŋ i ye ɲiŋ moyi, i si a ke Ala niŋ kiilaa ye, i si a futandi a ma. Assalamu alaikum, Gambiyanoolu, m be ali bee kontoŋ na, m be ali tentu la, nte le mu Lansonkoŋ, m be Brikama. Adama Barrow la bankoo feeloo, a la faŋo feeloo. Adama, i ye a miira i maŋ feeli, i ye a miira i ye meŋ bee maabo, a bee maabo de. Billahi, wallahi, tallahi, i maŋ Mobutu Sese Seko ɲininkaa. I maŋ Patrice Lumumba ɲininkaa. I maŋ Hissène Habré ɲininkaa. I maŋ Saddam Hussein ɲininkaa. I maŋ a je meŋ keta Saddam Hussein na. I maŋ a je meŋ keta Patrice Lumumba la. I maŋ a je meŋ keta Mobutu Sese Seko la. I maŋ a je meŋ keta Hissène Habré la. I maŋ a je meŋ keta Nigerianoolu la Sani Abacha la. Wallahi, billahi, tallahi, Adama, i be a loŋ na duniyaa le maŋ daa bii. Duniyaa maŋ dadaa bii, aduŋ duniyaa te baŋ na bii. Bari Adama ko, niŋ i ye a miira ite kanata le, i maŋ kana, Lansonkoŋ le ka a fo. N fele Brikama Dasila. I ko ka siloo bula, APRC, wo le ka naa moolu ɲaawali bankoo kaŋ. Bari ntolu la maluu nte wo ti de. Nte Lansonko maŋ malu, Gambiyankoolu maŋ malu. Ite le la maloo mu wo ti. Assalamu alaikum ya jamaatul muslimin. N fele Brikama Dasila.